Sudem belari dari rumah pado tanggal 10 Februari 2025, sekiro jam 5 sore, Rian Kurniawan, salah sikok warga yang balek ke Jalan Haji Gubernur Bastari, Kecamatan Jakabaring, Palembang, laju ngebuat emek korban Desi Arisandi bikin laporan polisi di Polrestabes Palembang. Bujang benamo Rian Kurniawan yang balek di Jalan Haji Gubernur Bastari, Kecamatan Jakabaring, Palembang, dilaporke sudem belari dari rumah. Atas kejadian tersebut, mek korban Desi Arisandi laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi dengan harapan anaknyo biso balek lagi ke rumah. Nurut keterangan mek korban, anaknyo keluar dari rumah pado hari Senin, tanggal 10 Februari 2025, sekiro jam 5 sore, sambil nenteng tas kepunyoannyo yang idak tau ke mano arah tujuan. Desi jugo jelaske, sebelumnyo Rian samo adeknyo pernah cekcok mulut yang idak tau apo masalahnyo. Mek korban jugo sempet nanyo kawan dekat anaknyo, samo nanyoke dengan keluargo yang lain. Cuma idak katek yang tau keberadoan Rian. Desi nambahke dirinyo jugo pernah nelpon ke nomor HP Rian, cuma idak aktif lagi. Bisa hilang tu ya? Pergi dari rumah setengah jam 5 tu kan. Nah, dak ngomong, dia bawa tas. Sampai sekarang dak ada kabar. Pernah cari. Cari di mana ya? Dia cari ke KM 14, ke Plaju, ke Kertapati. Dak ketemu. Dak. Nanyo keluarga lain dak kita? Sudah ditanya galo keluarganya. Macam mana? Dak katek. Katek, eh? Sebelumnya ada. Sebelumnya ada masalah dak sama kita di rumah? Dak katek. Cuma kata adiknya tu, ini katanya, "Pergilah kalau nak pergi," katanya, "dak usah balik lagi," cak itu nah. Oh, berarti sempat ribut dengan adiknya. Dak juga ribut. Terus? Adiknya bengong cak itu kan. "Nak ke mana ini, Kak?" "Nak pergi," katanya. Katanya, "Dak usah balik lagi," dia adiknya. Masih sekolah apa anak kita dia? Kalau yang dia lah tamat kuliah. Oh, lah tamat kuliah. Bak ini laporan mek korban sudem diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, Pal TV.